Ouers aan de kant van het veld. Die willen eens allemaal op de midden alsjeblieft. Als nog start bij Zandvoort, dank je.
Kijk, hier man, jij komt. Kom, Jude, werk! Bien, muy bueno. Boys! Kom maar Jens, stek! Offside.
Aan die einde van hierdie opwindende wedstryd, Linwood sê baie geluk met die oorwinning van 26-10. Ouers van Linwood, baie dankie vir 'n baie lekker dag en veilige reis. Arme Samuel se oupa, albei by afneem, is net ouens wat Matthew, kan jy vinnig maak? So jou deel van die kring. Okay, binne. Jy gee self aan daar. Hola. Mooi man. Kyk op vinnig vir my. Luister, ons ouers, dankie vir jou ondersteuning.